Karbilong ri birta kelang rapet doana rat pensmi aprang sinil hin pen kardon pajrik lo kardom pini karbilong ri birta pithan ponji bejit kramsa non birta thepi langponek sinang Nizang Karbilong boy thalang sum municipal board chairman Chandra Singh Rong hangabang inut mensing toron phanchong thoidat bosi alam ki keklang Son pli alama puthak pen APSC Thonsri aro pen phrengke mai kang nipon So cheng MSC het singrong par ari deng pent PS thongkebra throka tuma phan pe karom lapan ki ason sonepa thu ahormu sami keron pon Karbi Langpi Hydro Project Development Committee Middle 2 State atum pent chinthong MSC abijit kro lapen so cheng MSC het singrong par atum pan chu parvex temi wangpi pedet West Karbi Anglong Buildings and Other Construction Workers Union atum pet amit thangsa hem ki kim kerang pon chi phan nujok ke chompon Non puthot birtang ton pen langponeng sinang West Karbi Anglong boy thalang so town kelong labang ke kedam tang surhini trainer ka baning kanbensi kelong pangcheng ponlo lapan ki boy thalang so municipal board chairman ke man chengta Chandra Singh Rong hang hanlo lapan ke boy thalang so town long that pen apiki ason ka chingthura sai semi claim ponsi bun ke ter ke men ui sami dupik anlo lasi lahai bun ke ter ke war chi aphan sami hongkram men singtron along le long pan chi lahai bun ke ter ke war dam chi aphan sami hongkram men singtron along le ahem phu pan sami chingki chewai ponlo lapan ki kedam tani kan thom aprang pen sami bandri vol selam pi pon po lapan ke lahai bun ke ter ke war adim along le nam sami longli compensation sami pi pon po lapan ke lahai bun ke ter ka men thu thete de chi aphan sami dowai sami ladak war pon pu salam di tumpen lam chak chi chak pon lo bon semi labang so lam chak chi chak pon dera phi non ni kan thom chok dera phi sami mensing teron aphan longli andam sami compensation sami pi pon peded lo lanchot kalilang lapunat aban revolts sami ke salam ledera chok pan si non bangki sisa bun ke ter ke war ke ong par pi ka chok pan si non ma ke atungorai sami damun ni dedlo Laso puthak sami longle hempu mensing toron abang sami a chairman Chandra Singh Rong hanga phan batai chingki dam si chunuri dam lo lapon chingki chunuri dam dera phisa pinanta lapang so sai bang pachun cheded lo lasi iruyang bong jongsi boy thalang so municipal board chairman sai jok jepen longle hempu mensing toron abang sami law and order aron teng pen klempon nangkok pupusi mensing toron pen sodak pen pachini pon board holben great son timung Karbi Long Birta Apangsi bangso Karbi Long Birta napana news kelang abang puang pitumhan pilih kardom pajir kardom bangso municipal board a chairman Chandra Singh Rong hang alangli nilitumaphan 2020 aningkan pen nilitumalong lealong board hangso a town keter ke air ahor muan nilitumalong lealong alangli nangwarlo labangso nang gewar hut alang letum nanchi chak tikang lo lasom lo je nang le tumalong le adang thiku nang ne asap so bagan tame ladak ne litum chingwai chingsai po boundary wall nang bunai pipo lapen ke laso akithu akiui angnim pawida je phanta ne litum a medicine mate adwai wan po lason si alang li aningkan son nang chichak bom amat non pu anta alang li nang claim pipe delo labang so along le nilitum dak chiri kep along le do nona bangke ladak adungarai chekachu thum dam ji afanta nilitum ke dam ji dam unde angnim tan pik lapen ang tom sisa sai selo non lason sida so dim cheplang no lasi na bothalang so municipal board a chairman abang Chandra Singh Rong hang alang li yongsi la biru yang bong yongsi labang so long le aputha la keter ke war aputhak alangli nang chingwai we nang chingsai se putang lote lo aron sita dam nang kokpo pusini li tuma hin pena bangke non laso news mate so pachi thang birta long pen nang pachini nang koklo nilitu kachoning rige ke chengsi 2020 aning kan chingwai lo potho 21 aning kan ta alangli phan chuning ri dam lo adim sa ur bom lo lapen adim ang kang the bom lo pusi alangli phan chuning riam lo alang linang chaklo ni tum chingwai bom lo tapen 22 aning kanta alang ahuta alang lilong ni tum dam lo chingki ji than lo alang li pulo hamden sub division BJP a president pen ni tum chingwai bom lo klempo uson chi nang chak bom tapen 23 aning kanta pulo o
radib long hang pensi ni tum cingki jithan bom apo chok pola sun si alang li pu bom amat alang li la sonang chak bom si nili West Karbi Anglong BJP a president sar radib long hang along ni li office along an satgang office along an li dam lo hadak cingki jithanam lo apo sar lo ente nang lipine alo ki pitang dulu ma chairman apa pulo abelang sar tonte nang litum alo pira chingwa chingsai tha si alo tanon thonam lo nilitu chuning ri alo talang liphan pilo non chuning ri alo pidadan ta nilitum phan nanta lam ithita na chingwa je phan bang ri akachu bayar na muni de phan mangke Karbi Anglong BJP la timatu nalitum lang ponangji pusi ilihin kan ke nang pacing Matizong ni pa ingkora nerkep ani APSSC Dhonsri aro tumpen pharengke maikani pon Karbi Anglong Thomas Council tumpen ki Karbi Anglong long quality education ke vanjia phansi bori bom lapen ningje bom lo bon same Karbi Anglong kangalong kedu prexam hawar rong rup arong kedu rong atoklong kedu LP school long keng haponji madeke pathi pon thujia phansi cyclem pon thurong lo Lason si dolamara hawar disobai lapen ke chinthong MSc consensi ke parlopon ingti habe LP school phansemi ke pathi ponji made kang hapon thuji ar julong lo lasi kedo tangan LP school phan pathi thurong le putangti rong rublong kedu oso maratum ki toklang ga charli ji phan kisung do kokpo asilhai ke dotang LP school phan ki kang hapon pedesi kimi lapen lahai LP school phan ki puthot lapon su je toklang ga charli phan kang thur ponja phansi sai ke klem pon thuji si meji pusi APSSC Dhonsri aro amai phu mohon sing tok bi ben ningje pon long ke thek long ting ke LP school bang isi man ke pa we lok la pu la dalamara ria long ta LP school ta ala ta pa we lu pusia beta long la pen ke la diso ba long ta la son thang lo LP school hadak ta son ke pa we de je a news ni tum thek long la penke la chinthong constituency long ta la son lo ingti habe LP school ta la son thang lo kang than ji pusini tum de ta long media long la si quality education nangi bote la son schooling than lap bote ke pulumati age knowledge ke education pen mati ke litum ke knowledge pang long le knowledge is power sarje ka thata kaita than bom lo along tin meeting long da knowledge is power asin laso elong yi bulete elitum quality education ma ke nang sat lasi jitu teacher phanta appointment pinang po konanda mala lason teacher kawe pen ke building konani school building ke hainu pa kawe lahai tin ta semar pakanang po lapen ke school long kijunalang doma ma ba kitab long le mala somar tum lahai ta pacetang nang po kitab abi pulute lapen ke la school kidam ke wang tuar misen ma heino pulute lage paprabjin te semar pinang po asin nilila Karbi Anglong Autonomous Council Kisari la Education Department lain tumpan chuning rilo la so puthak lang pami nai non la son school ke pa we bangke hengnulo lage ington nang pola bang hengno pike kamlu Havar khiat angkang utor borbil long bongo sena atom foundation depen chenglok asona sana jai mekedeng pon tu pik anlo lasil hai jai mekedeng pon semi ington pon nangpo lapan ke lahai bongo sena atom media lapan social media long kachiklang semi ington pon nangpo puta alang lihin ben puthot ningje pon thu la utor borbire long Havar khiat area le hai dak nire pathoi pulo ilitum Karbi ke utor borbil ladak la bongo sena tum choi ne abotai ladak foundation day do ason la tum a program B2 pick la pu utpathu la si bongo sena tum phanili purami ladak bang biwa nang lu aja program ta bidam ji pute la tum ha Bangladesh long si program bidam nang pu dak Karbi long la tum pilo dak nang biwa nang dak pilo kari la tum dak ka kam bongo sena ke Asi bongo sena tum
Ladakh pen citrek nang pu. Ladakh utor warbil Ladakh pen bangke citrek nang po pen dak bangke dodede si kami. Athe dak itu peaceful environment akar bianglong la sopot hang no nang ni. Nitum metang tek ta nitum claim ji kar bianglong arat kar bianglong ke jogwanaya kampusita nitum metang claim tek nitum. Bongo sinla Ladakh ke doji akam masa we dak. Lasi nili sodak pen pacini Bongo sena bangke dak pengke program bangke next ke pati tede nahi pen media long wang wede nahi bongo sena tu. Karbi long pizzer long le long ang tan pen ke bang ke be chi sutupan ki thale vek nang si pusi karbi ra tumta air sat prung sat pen che song pon lo laban ke dam tang achik lo sami karbi long tamas council tum pen sami lahai pizzer long ki du ke chi sutupan ki thale pon et pusi lam riding pon lo bon sami karbi long tamas council tum pen eson alam pathi pon si pinianta lahai ke be ke chi sutupan thale pon thek thedel lo lasi Prabjin pen thale pon bek nang pu pusi APSC Dhonsri ro mai pum honsing tok bi pen ningje pon thu Sini lo. Nasi lalang lidak do bom kulete itum karbi atum mai cingthur theke daji. Pawan Kumar Rai jangsi. Ladak kopili along do bom kulete. La pengela pijar along leta derong lo eviction nang po. Punana mama ke do la pijar along le an mangke eviction et nang po. Athe 2011 pensila itu Supreme Court men order PLO la order PLO bulate Karbing Long Autonomous Council se longle hem phupot la si alang li bangke alag tumage eviction kam ma claim vek nampo josi claim claim eviction kam claim claim bulate ilitum mo phi bang sung pigi karbiarat bangki longle wedaji ilitum do thai wedaji la si alang li aprang bana pubom Karbing Long Autonomous Council CM Turama Gahai Pubom, je ek insi longle bang pan pitekte pipe pusalang li kata buom la sila soteng pen alang li ceklem si gemi la puju. Dhonsri MSC consensi pen Nagaland adoi hoilang spensabi Nagaland asora tum chiri pharo phoso si Karbi long li ke nang charai dadlo lasil haya puthak semi Karbi long tamas council sem Dr. Tram long hangkelang dun chari bang kenang sodlo athi kedam tanga poro hut pen semi Karbi long li bang ki ma joka phan semi mati angtana muni da phan ki chujeng ba jir semi pakon ki la pen pitek thepu alang kining ja alama puthak noni ba chun bang akenang sodlo lasi Nagaland la pen Dhonsri adoi hoilang ba ki la pon chiri pharo phoso si along li Nagaland tum nang charai da puthak semi Prabjin pen kelang dam cari bang akenang sod lupusi APSC Dhonsri CC yuduing akon chun bang Bikram tok bi pen ning jepon border issue polote lage Karbi Anglong jurisdiction along ke non amat ke 10,434 square kilometer dollar lapen tim Karbi Anglong tu malang ditum my meeting long sitame kai ke matsta alang ditum chipu verity Chujeng bat jir stame Karbi Anglong along leke pitek te ipu. Stame ilitum langdam sinang ilitum Dhonsri along Nagaland atum nakipet hoy nakipet achuri pharo si pini along le nakipet lo. Tangte lage engine sida pitek te pu alam ke kalilo ke lage. Nakipet chenam lo ladake. Apos ilitum Karbi Anglong Autonomous Council atum phanstame pachini lo la Survey of India atum phan hangsi Karbi Anglong jurisdiction aprang ateng ahoy bangke ladake donang poposi nilitum bangke demand lo lalo Mathizong ni pha engkora nerkep ani nizang Karbi Anglong socheng MSC consensi ki parlopon angkang Minikur picnic spot along Sucheng MSC consensi angkang along BJP Ratchari along Klembang Pubang Pia Tumpen Chitan Chimu Mai Pedopon Labang so amai long pen sami non kevang silang BJP Ratchari apan ko son pen si aprang ke pon taxi lapen an tu si ke pangtang pon taxi pan si labang so amai long sami Chitan Chimu pon lapen labang so amai long chitong dun aratum an pan sami MSC hetching rong par arideng pen pekar om ron pon si labang so jai mek mesen pen pachun pon जैसे मैं पेट लापंगदान तुम सोचें भारतीय जनता पार्टी सोचें मंदर पेन सिपतिल पिपलो आते के दामतांग निंकान सुरीन गाइन कोरापली ये तुम सॉन्ग अंगबोंग मा ऑर्गेनाइजेशन अंगबोंग ये तुम के क्लेम के दाम
reng dok reng ni ma okran me pun pen arnam hidup pen itu ke claim ke dam long for sidak bokar mana presiden secretary board committee ke doan pen itu amariang sing sata cuy konji la pula la pen karbiang lo tolmas council ni tu ma cm dr turam rohang kacing hon pen dak ni dum pan be kar om la pen dak sport material pura damen rong rup an se sport culture apa tak kang turponi la bangso hormu damen dum seron pono la sidak bangai jasmet pet pini soceng along dak district long ke claim na punoi mondor long ke claim na punoi ma board committee long ke claim na punoi la pen dak senior leader dum an dan dum dak ningso ning hi chipon pe se ni dum abang putin da tim soceng mate bharatiya janata party an se ke bang ni long ni tum jakong don pen kame claim ra peti ko wansi ke than chum ma MSC ka pa ke ani si heta ni tum meeting do pon lo la sidak bang ke ni tum 11 ani bang si jasmet pet cheng pon lang centrally la so office dak Pemosivai so kosong sih batui bang ini tum dak non saya atau mungkin kompon. Jila nali tu sucing konten silong aitan amning tu. Kebang kedamtang dan itu jasmet kerem lapo kali jasmet bet kedamtang dan itu nili MSC ho jasmet bet penembang pak paru pobak abunang kam lah. Sitame Kongres lapen dak ASDC tuma vote bang jasmet bet one sided dam sojo ni sini tuma podun decot pelam kerem lapo kali ini tuma vote bang nili MSC ho pen bangke pak paru ponang bala lapen nona bang ini tum dak bang paru poso sedani dan dak bang ong dung abunang badi lapen along tin PS lamen itu jasmet bet BJP ke hai pon aja pasino lama ini kempon bom lo lapen kedamtang jasmet bet bang chong thu den le pu bang rada tum tame dak chekobil lo lapen non ke bang ini bang ele tum sarkar long claim don pen anso se autonomous tere puthale punoi rong ro kaching tho long ne punoi ma kereng awar sarang ne punoi tan angdi si claim pon apet ko bang si chingki chingbat pon Kidamtang mathijong ni pha engkora troxi ani nijang karbing along morento langtuk apam hi thi along hydroelectric project APCL adem ke teng along land compensation ki pike chok che aputhak rong phora ra tumpen chingrum si ningipung lapent ning tugalam thi chpaklang pon renti land compensation ki pike chok che aputhak chingki thandang pu pensi chinthong MSC avijit crew lapen ki socheng MSC consent AMSC Hetsing rong paratum pan tok jira lu pen sbi chu phat pon lo lapen alang litum bang hnia tum pen pen semi labang so chingki thana long semi chitong dun pu bu alang litum meta lam chak chak pon lo ekedam tang chi thini pha engkora trok siani chinthong lapen so cheng consensi ge parlopot land affected area rong phorat Halloween atum pen bang that aphi semi MSC avijit crew lapen ki MSC Hetsing rong paratum chitong dun deded lo Karbi Langpi Hydro Project Development Committee Amaipu Longki Be lapen konchun bang sarim be lapen rong phorat tum pen semi Ningipung lapen ning dugulam thi paklang pon renti Lason se alang litum pen kaning je pon thu MSC banghia tuma phan semi puthot ni thoma phan apor pi pon thulu labang so apora teng pen chong se alang litum bangni MSC tme labang so rada tum phan chingki chingwai pon pe dal putang ti dem amat semi benang check pu putalang litum pen sodak pen pachini pon amri pen hemari bongrum karbi longri berta MEC bangini lapu socheng pen lapu chinthong number 3 chinthong MEC bangini aphan nilitum rong asar bangpho the main affected village arong asar the signature pen sil stamp nilitum theng pame pen nilitum president secretary asui theng pame pen nilitum alang litum aphan kachohang kon alo pilo atarik nilitum mention dun lo 27 of December ini lo setame alang litum nilitum kachohang ateng pen wang pu pen alang tum wang vedet nilitum beneficiaries tum sareng ha rong check ben stame ko ane khai lu akeng ben stame wang lap stame alang litum wang vedet apot nilitum rat pen alang litum aphan ningduk chapaklang lo lapen beneficiaries kaddu gawe an stame nilitum kaddu gawe stame isivet ningduk chapaklang pen alang litum aphan nilitum pinrem lo lapen nilitum pini chingwai pon thulo pini ingkora troxy lo nilitum ingkora troxy pen nilitum 30 of December la so achik lo anilitum alang litum han ni thoma por pilo je nilitum beneficiaries a thengno wang pen nilitum aphan la kedam tang a compensation alam ni compensation alam nilitum pan lam klar nang pachi pj aphan nilitum alang litum aphan chohang kon thulo jongsi nilitum pini ka chingwa ateng pen alang litum 30 angbong nang lam klar nang chipi pedet
polote nili tum 31 pe nili tum da kam pa claim long lelo project se tami nili tum beneficiaries hoi angton pe nili tum kam bon check bol lan ver West Karbi Anglong Sadgao Htie Dung Hedalong Matizong ni pa Inkorener Cape Arni West Karbi Anglong Buildings and Other Construction Workers Union Atumpen Amethang Sai Him Kikim Karang Pon Japan Sai Pangcheng Pon West Karbi Anglong District Arlu Along Sai Kachong Dat Arada Tuma Phant Son Three Kisung Ke Boy Ke Duan Sami Karjap Tun Thipji Lapan Kachrap Jitodun Thekji Aphan Pusi West Karbi Anglong Buildings and Other Construction Workers Union Atumpen Sadgao Long Mhang Pathek Pon Datpen La so phi alang li atumpen chengwai chengsai ponsi puthot West Karbi Anglong Central Committee asai hem ki kim karang pon chi aphan chi sik chidang ponsi pini labang so sai pangcheng ponlo bangso jai mek along ada por phai kep apor malom bent sai hem anujok ki e ponchi aphan sami Karbi honghari aronar open si sai klem ponsi ke mo lam phak le thuna ki phak le thuna mo e dum tame dewe tame naga tame ahom tame West Karbi Anglong Central Committee maipu jokot tiso ahin pensi nujok ingthur ponsi parjap ponlo ladepena phi ke dugobi thekeder mate sai adat ke atum ana phansami hang et pensi koson pensi West Karbi Anglong arlu sai ke klem pon nangjima la so puthak sami chithan chimum ponlo West Karbi Anglong aradatum atok anu ke ditami Buildings and Other Construction Workers Unions asong along nang charap nang chitodun pe nang jipusi West Karbi Anglong's Buildings and Other Construction Workers Unions amaipu jokot tu sopen chuning ripon bangso jai megalong West Karbi Anglong Buildings and Other Construction Workers Unions amaipu jokot tisu konchun bang bikrom kro duna maipu pinki patorpi bidi sir nison kramsa ka prek a members pen together on chitong dun chi labang so jai mek mesen pen pachun pon Borthol ben Gretson Tibung Karbi Long Riberta Jogotiso nili that Building and Others Construction Worker Union Maipu West Karbi Anglong District Committee lo basa nili tum pini that kachipang room ba kang ninang kok kido nang kok ate ঠিকাদার মিট পুসি নিলি tum pathik lo apen ge ni jok thake sompon baso ঠিকাদার মিট along amai pilo kitching alam thebang ke lalo nili tum choklem chudam bahera pen ang tan pen kewang tum du se halai ang tan pen kewang atum phan kang sir kang chap nai kelang du nai kelang chari du nai la pen nili tum phan nang chingki ke nai jathan the pen ba komane ঠিকাদার tum ba contractor tum sitame lason munit chuan po nili tum phan thang information abe pin pen ili tum Karbi Anglong along labang so solu suda tumon bangala lo kedam tang sitame dulu karju long ba ke thegan long sitame laso ke thegan long ba aputha alam the bangala lo je ili tum adim aklong along bang bahira pen bang pang tan pen laso kam nang choklem nang chudam po laso choklem chudam pen ili tum ke chethegon de ili tum ke chichini nunde mesenji mene lason se kadu abeta chimatha sita laso ke mesenji kachimatha along bang ili tum kahinu dun kilos dun du kilos dun ke lalo komane hem ke 1600 dadu komane hem ke 700 dadu komane hem ke 1600 inua bidang ko lason dadu hala choklem chodam tum bang ke bahera pen angtan pen ke bang tum bang ke tha chi ni lo dak nongno kibiti kang bang ke la ili tum akar bi akhai tum ba ili tum dak West Karbi Anglong District Committee ili tum amuni da tum se akisung dolo kidu ka kila ke lahai hanlo la se lahai kelang cari du nangi la pen ke aku bahera pen madule contractor bang pusita be ba jikuno kam le nang choklem pusita me nili tum malong nang chingki nang chithan nangi la pen ki claim bang pusita claim pi pami nang po pini nili tum pini ge nujok ke som ingdeng silo district committee office kikim pini nujok ke som lo la pen ingdeng si bang ke la ঠিকাদার মিট la pasoni vet nili tum bang ke Pini Karbi Long Riberta ban ke lanpan sikang ton pagilo do me thangme kardom